Hello. Hola, buenas noches. Bienvenidos a esta 23 edición de Flamenco Festival aquí en Nueva York. Hi, my name is Miguel Marín. I'm the director of Flamenco Festival. We are so happy to be here again this year after 23 years of the best flamenco in this city. Yes. This is a very special edition for us because we are celebrating the legacy and the life of one of the greatest masters of all time in Spain, Paco de Lucía, in the 10th anniversary. So we have created a program of 24 performances that are happening throughout the city. And we wanted to bring the sensitivity of the guitar in different places. You can check the web of flamencofestival.org to see everything that is happening. And next week, next Sunday here, we'll have the closing party with Raúl Cantizano, so I hope that you can come and celebrate the end of the festival with us. But today we have a very, very, very special performance. We wanted to bring this, the sensitivity of the female guitar, in also to commemorate and celebrate this legacy of Paco de Lucía, and it couldn't be better that with one of the most amazing bands of Spain of today, which is Las Migas. So please welcome Las Migas for this show. Tu boca, pa' que la quieres. Si no la enseñas a besar. Tu boca, dame tu boca.
pecho y otro no me puede ver. Válgame Dios de los cielos, qué pena si yo en mi mal. Te estoy queriendo montones y tú no me quieres nada. Te estoy queriendo montones y tú no me quieres nada. ¿Quién se muere sin probar? Muchísimas gracias. Thank you very much and good evening. Buenas noches. How are you? Bien. Muy bien. We are Las Migas coming all the way from Barcelona. Muchas gracias. Tengo una duda, ¿cuánta gente aquí habla español? ¿Seguro? In every concert, people say everybody speaks Spanish, but they don't. ¿Estáis seguros? Sí. Does anybody not speak Spanish at all? Ah, yeah, pues ya está. Entonces, en inglés. Bueno, tonight is our last concert of this USA tour we have been doing for 3 weeks. We are celebrating the ending of the tour, but also the end of this Libres album tour that finished tonight. Así que it's a big party for us. I hope also for you too. We are going to try to give our best, our heart, to remember these days forever. Last time we were in this place, it was empty. Not empty, but maybe few people. So I'm very happy to see this full of all of you. It's a
pleasure. Muchísimas gracias. Os voy a explicar un poquito de qué va Libres. Libres es un disco que compusimos durante la pandemia. Entonces estas canciones todas iban sobre paisajes lejanos, sobre los mares del sur, del norte, sitios que no podíamos visitar en aquellos momentos. Pero sobre todo es un disco que hemos querido dedicar a la libertad de las mujeres en el mundo entero. Que nosotras, pues obviamente, como sabéis, somos mujeres libres. Siempre nos han educado en libertad, en bailar, en cantar, en tocar la guitarra, viajar, estudiar lo que hemos querido, pero sabemos que hay muchísimas mujeres que no tienen esa suerte y precisamente por ser mujeres solamente tienen que pedir permiso a los hombres para hacer lo que les da la gana con su vida, y esto nos molesta mucho y gritaremos con Libres. Nuestro siguiente álbum se llama Rumberas, pero vamos en el mismo camino porque no hay nada, es decir, queda muchísimo por recorrer, mucho que luchar, y nosotras lo único que queremos es la igualdad entre hombres y mujeres en todos los sitios. Ahora vamos a cantar una canción muy, para nosotras, muy especial de este disco de Libres, que se llama Milonga del Corazón, y tenemos esta noche grandes regalos que nos hemos autohecho. Ahora es uno de ellos. Ella es una mujer libre, es una mujer internacional, no, ya no sé qué decir. Es una pedazo de cantante, pero sobre todo es de las que nos gustan, una pedazo de guitarrista. Así que os quiero pedir un aplauso gigante para Lau Noa. Todo lo vence el amor. Todo el dinero lo allana. Todo lo consume el tiempo. Y todo la muerte lo apaga. Dos. Se me llevó el corazón. Se me llevó el corazón. El primer amor que tuve. Se me llevó el corazón. Todo lo vence.
todo lo parará, pero todo lo es de amor. Flau, Nova. Noches, amigos. Good evening. Good afternoon. Lo que sea. Here begins the party, you know? This is a rumba called Loca, like Crazy in Love, de Beyoncé, pero de las Migas. So, Loca for all of you. Susurrame, o cuéntame, rompe el silencio y cántame, obsérvame, o mírame, que hablen los ojos si quieren ver. Mi absurdo se descalabra, cuando se arranca tu abracadabra, tu magia blanca. Y cuando te ve, vuela como un galgo, a ver si así, si se pega a ti, se le pega algo. Eres un rum rum que llega todas las mañanas, la canción que escucho al despertar. Voy contando el tiempo y loca por verte, ya ni lo pienso, me sale solo. Por verte ya ni lo pienso, me sale solo, no me quedé. Loca por verte, ay loquita. Por verte ya ni lo pienso, me sale solo, lo de que llevo. Na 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 na. Cuando te ven y hace monería, por si te pegas una patadita. Loca por verte, ay loquita, por verte ya ni lo pienso, me sale solo lo de quererte. Loca por verte, ay loquita, por verte ya ni lo pienso, me sale solo lo de quererte. Loca. Ay loca por verte, ay loca, loquita, loca, loquita, loca, tú a mí me tienes. Loca, loca, loca por verte, tú, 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 loca, loca por verte, ay, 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 loquito. Es un rumrum que llega todas las mañanas, la canción que escucho al despertar. Susurrame o cántame, obsérvame o mírame, quiero escuchar, quiero cantar. Es un rumrum que llega todas las mañanas, la canción que escucho al despertar. Susurrame o cántame, obsérvame o mírame, quiero escuchar, quiero cantar. ¡Vamos arriba! Ay, loquita, por verte ya ni lo pienso, me sale solo de quererte. Loca por verte. Ay, loquita, por verte ya ni lo pienso, me sale solo lo de quererte. Muchas gracias.
zapato roto, de subirme a la muralla, a ver si veo venir al correo, ay, de La Habana. Bye.
Muchísimas gracias. Bueno, esa canción yo no puedo tocar y cantar a la vez, hablar y cantar y tocar, no puedo, así que me callo. Esta canción que hemos tocado se llamaba El mar, son unas alegrías de Cádiz que van sobre los mares de Cádiz, pero esta de ahora también va sobre los mares, esta vez los mares de las Cataluñas, donde, claro, que allí también tenemos un mar muy bonito. Allí ocurrió una historia entre un músico y una música, una pareja, amor musical, que llevaban juntos pues muchísimos años, 20, incluso más. Pero como siempre estaban de viaje por el mundo, ella con su grupo por ahí de gira, él con sus cosas por ahí, pues se veían muy poco. Se encontraban en su casa dos o tres días, ¿qué tal tú? Muy bien, una, y otra vez se iban de viaje. Claro, aquella relación iba como la seda. De maravilla. Claro. Total, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Pues llegó el confinamiento este que tuvimos, pandemia mundial, y estos dos se tuvieron que encerrar en su pisito de Barcelona muchísimo tiempo. Y bueno, al principio muy bien, después regular, como en vuestras casas, después fatal. Pero bueno, ella... que dijo, oye, pues ahora que lo he conocido bien, la verdad es que es muy lindo. Le he cogido cariño y le daba como cosilla de él, porque el pobrecito, encima de que no podía tocar el contrabajo, o sea, no podía viajar, pues tampoco podía hacer surf, porque él era un surfer man. Nada, hay unas olas gigantes en Barcelona allí enfrente de su casa, pero estaba prohibido. Y entonces ella dijo, bueno, pues le voy a componer una canción, a ver si lo animo, y así ya... pues 20 años más. Y hizo esta canción y la llamó Mi surfero. Vaya. Como el agua que baja por los ríos y así se desparraman tus labios con los míos. Como las olas que bailan en los mares, tu cuerpo con mi cuerpo se funde cuando muere la tarde. Conmigo a contemplar la luna llena, quédate conmigo y a mirar la luna llena, quédate conmigo y a mirar la luna llena. Ay, los ojitos de tu cara, que tan bonitos son de noche como son por la mañana. Ay, que te quiero, te quiero, te quiero, que yo te quiero, te quiero, te quiero. Oh, venita, oh, mi sur, es lo más bonito del mar. Como el agua que baja por los ríos y así se desparraman tus labios con los míos. Como las olas que bailan en los mares, tu cuerpo con mi cuerpo se funde cuando muere la tarde. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Deja que la gente diga que queriéndonos tú y yo, que si tú y yo nos queremos. Pase la gente fatiga, pase la gente fatiga, pase. Thank you.
las olas que bailan en los mares, tu cuerpo con mi cuerpo cuando muere la tarde, como el agua que baja por los ríos y así se desparraman tus labios con los míos, como las olas que bailan en los mares, tu cuerpo con mi cuerpo cuando muere la tarde, como el agua que baja por los ríos y así se desparraman tus labios con los míos, como las olas que bailan en los mares, tu cuerpo con mi cuerpo se funde cuando muere la tarde. Segunda sorpresita de la noche. Esto es grande, o sea, es para mí un sueño de esos que tengo. Cuando a veces en el ves personas, ves artistas que dices, guau, me encantaría un día conocer a esta persona, me encantaría acompañar a esta persona, pero están tan lejos que nunca sabes. Y hoy, pues, se nos cumple este sueño. Un aplauso muy grande. Ella es enorme. De hecho, para este disco, yo creo que no se lo he dicho, pero me copié un montón de cosas de su disco. O sea, la milonga del corazón esa que hemos hecho antes, eso, no sé, muchas cosas de su disco. Y yo creo que fue una de mis inspiraciones para componer esas canciones. Ella está aquí esta noche. Un aplauso muy grande para Nela Rojas. Vamos a cantar una canción que también es muy especial, es un poema de Federico García Lorca que se llama Alba, que además en el disco tuvimos la suerte de tener la voz de Estrella Morente con nosotras. Hoy ella va a darnos otra segunda suerte. Alba, gracias. Cero presión. Para ocultar con el día el pensar.
¿Os ha gustado? Bueno, pues ya vamos a terminar. No vamos a terminar nada. Pero con nuestros autorregalos de esta noche, os vamos a regalar la última super colaboración de la noche, que esto también me hace mucha ilusión. No paro de hablar, pero es que me hace mucha ilusión. Este hombre es un crack que tenéis aquí en New York. Y yo lo conocí hace... Bueno, es que hace un montón de años, no sé, ya es como lo de la pareja esta de novios. In English, okay, es verdad, así me entiendo. I met this guy a few years ago in Barcelona, where he was playing with the Rolling Stones. Oh my God! And he's not only playing with the Rolling Stones, but also being an amazing saxophone player. He plays flamenco. He wants to move to Spain, of course. And he's a very good friend. Please, big, big, big clap for Tim Rice. That we are all here, I'm gonna speak a little bit because this is my last chance to speak in English. Because tomorrow we are leaving, and in every concert everyone speaks Spanish, so I couldn't speak my beautiful English. So now is my chance. thank you. So I'm gonna tell you a little story about this song that we are going to play because we recorded like 3 times or 4, okay? We recorded the first time and we tried to put it into our last album, Libres, but it just didn't fit well. It wasn't matching. So we said, okay, no problem, no, leave it there. And about a year and a half ago, we were nominated to the Latin Grammys. And we were like, okay, we have to do something to celebrate this because if we won, we have to do something. We have to have something prepared. So we re-record this song, okay? And we said, okay, if we win, we will release the song and everyone will hear it. And if we
don't win, we're not going to do it. But we win. So, for you all, La Desgana. Salvar los corazones y bailé si tú bailabas y la mar logró coser aquel roto nuestras pieles los restos de un querer y perdimos los papeles y la vida nos vivió perfumada de desgana y la vida nos
Christ. Oh my God. Somebody record it, please, or some photo for me. Queridos amigos, we would like you to keep this moment now in your heart and in your mind forever, because we really dream, wish, soñamos con que los escenarios se llenen de mujeres en el mundo entero. Y para eso hacen falta más mujeres que no solo que canten, que bailen, que toquen sus instrumentos, que tengan sus bandas, que lideren sus proyectos, que estén al frente. Y por eso no dejamos de hacer esto que va a pasar aquí. Hoy además también va a ser especial. Pero de momento vamos a hacer Asturias de Isaac Albeniz con el arreglo de Marta Robles. Y esta noche, en especial para este festival que conmemora el 10º aniversario de la muerte de Paco de Lucía, hemos preparado una sorpresita. Bueno, ya no lo sorpresa porque lo estoy diciendo, pero cuando acabe Asturias vamos a unirla con este otro maestro. Vamos a unir a Albeniz con Paco de Lucía, con su Río Ancho. Muchas gracias. Thank you.
Entonces, para seguir con esta fiesta, vamos a hacer... Let's do two teams. ¿Cuál quiere? Let's divide us from here. Hasta aquí. My team, ¿ok? I'm from you. No. Esperaros, porque sin mi equipo no sois nadie. Eso es verdad. So, our team. Marta. And we. Lo he dicho. Eso, with the same power, but more organized, ¿vale? Let's do it. Pero fuerte. ¿Y vosotros qué? Este es un poquito más complicado, pero lo vamos a hacer perfecto. Nos hacen la base y después... This will happen at the end of the song, eh?
Muchísimas gracias. Calabacina, calabacina.
hecho lo mato yo. Amigo, amiga, ahora un solo grupo, todos vamos a cantar este coro que hizo así. Yo creo que se lo saben ya, vamos allá. One, two, three. Calabacita, calabazo, que este bicho lo mato yo. Calabacita, calabazo, que este bicho lo mato yo. Calabacita, calabazo, que este bicho lo mato yo. Vale, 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 vale. Esto es hasta que se caiga este yo boca abajo. Entonces, lo empezamos otra vez y no lo paramos ya. Nunca más, nunca más. One, two, three. Calabacita, calabazo, que este bicho lo mato yo. Calabacita, calabazo, que este bicho lo mato yo. Calabacita, calabazo, lo mato yo. Calabacita, calabazo, que este bicho lo mato yo. Calabacita, calabazo, que este bicho lo mato yo. Calabacita, calabazo, que este bicho lo mato yo. Muchísimas gracias. Sí. Sí, ¿no? Amigos, es que como habéis hecho también este coro, pues nos dan ganas de pediros uno más, pero muchísimo más fácil, mucho más fácil. Además, es como un grito de guerra, ¿vale? ¿Calor? ¿Cómo es el grito? E-O-E, E-O-E, E-O-E. Vamos allá. Este tema es nuevo y se llama Baila mi morena. Baila mi morena, por si no hubiera un mañana. Siente cómo vibra el mundo bajo tu pie. Y la dueña, eres la sabia y la inquieta, la boca que debe gritar. Somos mujeres, las madres, las hembras, somos las que te llevaron a cuesta, las que salvaron en todas las guerras a la humanidad. Oye, tú, princesa, eres la capo de todas las fiestas, has dirigido, aprendido, caído y has vuelto a empezar. Eres sureña, eres norteña, de las montañas o vienes del mar, eres la flor que perdura y que se va a marchitar. Baila mi morena, por si no hubiera mañana, siente como vibra el mundo bajo tu pie. Baila mi morena, por si no hubiera mañana, siente como vibra el mundo bajo tu pie. Buena, poderosa, tienes la rienda de todas las cosas, tú sabes ser, tú decides cuándo
y cómo hacer. Somos la reina de este planeta y trabajamos la tierra. Damos la vida, recuerda, recuerda. Canta hasta que te duela la garganta, como si no hubiera mañana. Salta, haz lo que te dé la gana. Canta hasta que te duela la garganta. Baila como si no hubiera mañana. Salta. Sin miedo, no nos hundamos sin escondernos, que solo queda dar guerra. Que somos muchas y estamos cerca, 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 que somos muchas y estamos cerca. ¿Lo estáis pasando bien? Pues ahora lo vais a pasar mejor. Porque llega para mí el mejor momento de toda la noche. Viene el gran momentazo de mi canción favorita. Sí. Y os voy a decir por qué. Esta es una canción que lleva con nosotras muchos años, que mi amiga Marta la compuso. Que por cierto, ella no me conocía, pero yo sé que la compuso pensando en mí. ¿Verdad? Sabía que tarde o temprano nos íbamos a juntar en el camino, y así es. Es una canción que habla de mí y de mi vida. Habla de mujeres valientes, de mujeres libres, de mujeres que hacen, que deshacen, que entran, que salen, que no dan explicaciones, que no tienen novio, que no tienen marido, que no tienen de nada. Mujeres como yo. Así que para todos vosotros y vosotras, me mueve el aire. Yo no sé lo que me pasa para la gente de mi casa, que me he echado a perder. Por lo visto lo que hago, estoy todo lo contrario de lo que debía hacer. Cuando voy a las reuniones de fiambrera de colores, suscito la compasión. Y entre charlas de recetas, mis amigos me comentan que se me pasa la noche. Me mueve a mí. ¡Zapana! ¡Sí!
me merece la pena, que por santa ni por buena se me dé la bendición. Hago lo que se me antoja y me aburro si me toca siempre la misma canción. Que si hago, si no hago, que si entro, que si salgo, siempre el mismo culero. Pero no saben que yo soy su tío que en el aire va flotando, que se escapa de las manos y a la suerte de los vientos. Nos vamos a presentar. Primero quiero dar las gracias al maravilloso Super Festival de Flamenco de New York, que no hay cosa más guay en España que venir a tocar Nueva York en el Festival de Flamenco. Muchas gracias Miguel Marín y todo su equipazo porque nos habéis dado un sueño de oro. También quiero pediros un aplauso para nuestro soundman de esta noche, que se llama John. Un aplauso para él. Gracias. Otro gigante para nuestros tres super, nuestras colaboraciones de esta noche, para Nela, para Lau y para Tim. Por favor, un aplauso enorme. Ha sido un regalazo. Él viene desde Barcelona, hace surf y toca el contrabajo. Y se llama Uriol Riar. ¡Un aplauso para Uri! Uri tiene poder, Uri tiene poder, Uri es poderoso, ay, Uri tiene poder. All the way from Madrid, being the youngest woman in Las Migas. Un aplauso al violín para Laura Pacios. Con este pedazo de pelazo que me llevo. Viene desde Córdoba
Y quiero un fuerte aplauso para mi Alicia Grillo. Alicia tiene poder, Alicia tiene poder, Alicia poderosa, ay, Alicia tiene poder. Desde Sevilla, componiendo y produciendo el disco que ganó el Latin Grammy. ¡Fuerte aplauso para Marta! Marta tiene poder, Marta es poderosa, ay, Marta tiene poder. New York tiene poder, New York tiene poder, New York es poderosa, ay, New York tiene poder. ¡Sapada! Ella tiene poder, ella tiene poder, Barcelona es poderosa, Barcelona. Hechicera gitana marabú, romántica reina marabú, la que nos parió. Muchísimas gracias. Quiero a todo el mundo arriba, de pie, tocando las palmas y bailando, por favor. Esta es la última. ¡Vamos allá! ¡Esa palma! Esta es la historia de mi amiga Antonia, auténtica pirata del amor, que a todas las muchachas que encontraba mordido le dejaba el corazón. Un día paseando por el puerto con una morena se tropezó, que con un latigazo en su pelo Antonio sin sentido le dejó. Y dijo, yeah, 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 toma, a bim, bam, bim, bam, bu, ay, Dios. Y Antonio, esa tiburón hambrienta, sin rumbo y sin aliento se quedó. Aquel encuentro perdió todo su juicio y su razón, y el póker de la vida estaba en juego y le faltaban las del corazón. Y dijo, yeah, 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 toma, bim, bam, bim, bam, bum, ay, Dios. Y Antonia navegando a la deriva soltó la vela y le olvidó. Oh,
Sorry, I'm so sorry, but there is another show and they don't have time for us. We want it. We really want it, but they say no. So complain to them.